Oi, me a ungil chodechosong el mo er a rokui el chad el kuk mo sebechir el tune in el mer tia el tokubets el program er a TMC. Dirrek el kmal tokubets el ungil chodechosong el mo er a Beliliou el rokui. Tir a mo sebechir el omes er tiang. Er chelecha el ta sils e ng tia el tokubets el show er tia el blai a show el obengterir a rubekul a Beliliou. Tirka kid el momes er tir el ngar er a bita er ngak a obekul a beluu er a Beliliou. Me ng ngar er ngii a di rir me ak di nguu el mer tiang e mereng a suliu el mo sebechiu el ousbech er a TMC el kuk lmuut el kingiu el mo er a rechad er a Beliliou. Ng di a kumdasu e ng melemalt el tekoi a kmo olkiu el msa chad el beluu. Me ng siokai er tir el rokui el kmo ng mo chuid e a tekingel a beluu a kired el kerekikl er ngii. Me a olkiu el eko er kau me se beluu me a sebechem e. Bai mesulang e Idung. Sulang er a techall el mesochem el me, obengkem er a chodechosong, kuk tia el chad er a TMC. Ak uchei er a kbo ksiokai er tirka el chad, tirka el rubekul a beluu er a Beliliou, me soak el nguu tia el techall el kmal tersia el kmo omengull me a sus er kemam el mera el Ibedul, me a rebek el rubekul Oreor, me a Reklai, me a rebek el rubekul Belau. Dirrek el tokubets el sus er kemam a mo er a Bilung, me a Ebil Reklai, me a rebek el mechesil Belau. Dirrek el soak el nguu tia el techall e osus er a President er a Republic er a Belau, me a President er a Senate, me a Speaker er a House of Delegates. E congratulate er tirke el rokui el beches el chad er a Olbiil er a Kelulau, tia el mlo, e ak kmal tokubets e ungil sengkio er a beluu er a Belau el mle budech, e te mlengilt el kuk mo mengeteklel a beluu er a Belau. El chelecha el sils er a elii er a Idung e ng mle temel a omereng el saul. Ng kmal kired e di mereng a sulir tirka kid el chad er a Olbiil. E a tokubets el omereng el saul a soak el mo odersii ngak me tirka el bek el rubak el mo er a rokui el chad er a Beliliou. Di uchei er a kbo kudersii se kid el sus er kemam, e ng soak el siokai er kemam el uasei a obengked er chelecha el sueleb a ngar er ngii a Sbesungel Francis Matsutaro, a Olikong el Temmy Shmull, me a Renguul el Donald Haruo, me a Obak Lechor el Peter Napoleon. Tirka kid el rubak e me ngak el chad er a beluu e Tolkiong a, e Idung. Aki tilbir el uasei a tekoi er a Beliliou el chelebangel er chelecha el sils a diak el kora kekerei el tekoi, kmal oberaod e meringel el tekoi. Ng oberaod el tekoi er a diak el ngerang me a kbed el chengelakl er a okoua el rak er a remekedmokl, e dirkak a ta el omengodech el me lmuut er chelecha el sils. Ng ngar er ngii a betok el omelasem el mla mo mesaod er ngii, e dimlak a sebechel el mo tekoi. Ak kmo uaisei kid e melekoi e nguu tia kid el techall e kmal osus el mo er a governor me a rebek el rubekul a Beliliou, a rebek el mechesil a Beliliou. Tirke el dirk kiei er a Beliliou, dirk chad, me a remla mad, me a rengelekel a Beliliou, el ngar er a ikrel a Beliliou, me a beluu er a Belau. El uasei a sengkio el chelebangel er ngii a uchul me ki ngar tiang el rubak a mo mesaod er ngii, a kmal klou a ultutelel, e kmal oberaod el sengkio. A rechad er a Merikel, e kede dirk merek e mo er a Idung el omes er a beluu er a Merikel. Tia el lebo el tobed a Biden e kmo uasei ng consequential election. Ng diak a lmuut el oberaod el tekoi el kired tia el sengkio el chelebangel er ngii a outcome er ngii a mo omekrael er a teletelel a klengar a kabelment er a beluu er a Beliliou er aika el merael el mei el betok el rak. Ng klou a ultutelel el bo de tobed e mo smodii, mo komakai el mo er a rebek el chad el uasei ngera uchul. Ng kired el kmal mo medengelii, ngera uchul. Ng kired el kmal mo medengei el uasei a olechesed el bo deliar sel ballot. Ngerang mo kudmeklii el kirel a diak di el telecheroll. Me aike el telecheroll el merael mei. Me a kabelment er a Beliliou er aika el merael mei el betok el rak. Ak kuk mo ikei kid e merekong el lmuut el kmal odersii a sus er ngak el mo er a, sus er kemam el mo er a governor er a Beliliou. Tirke el mengeteklel a kabelment er a beluu er a Beliliou er chelecha el sils. E merekong e tia el tekoi er a omereng el saul a soak el mo omtechei er kemam el rokui, kmal mereng a sulir el kirel aika el kuk ta el kedmokl. Alta ng ungil el mekngit, ng di ng tulengerachel. Me ng di tia el chelebangel er ngii el tekoi, kemam a mera me a tuobed me a mesaod er ngii a klou a ultutelel, Somam el olengit er a techall e bo lsebecham el oudestar er kemam el smaod a ikel komakai el ngar er a chelsel. Oureor me ki mla mo ngetmokl er ngii el lmuut er chelecha el taem. Di nguu el mer sei kid e bai nguu el meskau me kora oked er tiang. Ng diak, kmal mesulang e chad er a beluu e. A kot e me kuker er kemiu el rubak a sei, ngera kede chelebangel er ngii? A rechad er a Beliliou. Me a rechad er a Beliliou me chelebangel er a ngera, explain er ngii el mo merek el uasei. Ak rirengesii a ta el talk show er a omeldechel a kabelment er a Beliliou. Lsekum ng diak cheleuid e tia el mera el mei el sengkio e er a beluu er a Beliliou a ngar er ngii a proposed amendment el mo amend er tia el kempo. Ng di kumdasu el klou a belkul, kemiu a rubak me a chederderir el uasei, se ng amend er a ngerang, mo ngar er a belkul tia. E a kumdasu a kora omes er a Renguul me a Olibong el chelebangel aika el babier, me ta er kemiu el sebechel kora detail el explain er tia el rokir. E ngak a di kukiuliu me a lengar er ngii a kerik e di kuker. Ka be ku, e kora idung e kulasem el mo meketeklii a uldasu a chad el beluu a mla telkib el meketeklii a boktek sel uchul a ki ngar tiang. A tekoi el chelebangel er ngii a kabelment me a beluu er a Beliliou me a rechad er a Beliliou er chelecha el taem a chelebangel er a sengkio el mo er ngii er a December 3 er chelecha el rak. Sel sengkio a mo involve er a ongeltel a mo beches el governor, me a rebeches el mo chedal a Olbiil er a Llach er a beluu er a Beliliou er aika el mera el mei el edei el rak. Osisiu el taem e ng ngar er ngii a ikel eru el omelodech el mo er a uchetemel a llach er a beluu er a Beliliou. Er a beluu er a Beliliou. El bla el propose a rechad er a Olbiil e ng kmal odars el mo er a beluu. E se a uchul me aki ngar tiang a kmal aki bekikl. Le ng diak lungil klou a uldesuir a rebeluu aika el eru el amendment. Ka be e di bo kbeketeklii el uasei ng ngar er ngii a eru el rael e kede melodech er a uchetemel a llach er a beluu er a Beliliou. Ng ngar er ngii a kot el okiu a petition el okiu a 30% er a registered voter er a beluu er a Beliliou. Sei kid e ng sebechel el mo odars a ki di tekoi el ngar er a chelsel a uchetemel a llach el sebeched el mo ngebechii. Sei a tang. A ongerung, a sebechel a Olbiil er a Llach er a Beliliou el okiu a resolution el kengei er ngii a 3/4. Edei er a eua el tir el members er a Olbiil e ng mengai el mo odars el mo er a beluu. Sei kid el ongeru el bades, sei kid a lomdasu a rechad er a Olbiil el okiu ngii. Me ng diak a temall er ngii. A di ki bekikl er ngii a sel diak a ungil el omesodel aika el proposed amendment. Diak a ungil osisecheklel, bo er a beluu bo lodengei el uasei ngera ki mo sengkio el kirel. Me a diak a ungil explanation, ungil reasons. Diak a ungil uchul el mo bleketakl el mei er a rechad er a beluu a uchul me aki ngar tiang. Te di mla sei, kede mo mekdubech er a beches el blirir a klobak. E a bo momes el resolution, e ng diak el dul uaisei. Diak lomekdubech er a beches el blirir a klobak. Te di oltobed er tirka el rubak el mo diak el ngar er a Olbiil el bo el kot a advisor er a governor. Di ng diak el ileakl a blirir el bleketakl er tia el amendment. Di tekoi er a ngor. Di tekoi er a ngor. El di otobeterir, e bo el uasei te mo advisor er a governor. Me ng cheleuid el tekoi. Sel ta er a omelodech a kuk, el all time e E a chelsel a uchetemel a llach er a Beliliou, a ngar er ngii a bades er ngii el ngii di el tekoi er a klsoldau el me soiseb er a beluu er a Beliliou, el me meruul a training, a lechub e te omekedechor a facilities er a klsoldau. A kirel menga a kengei er a beluu er a edei er a eua itiud er a rechad el mo sengkio er a referendum. Sei a ngar er a uchetemel a llach er chelecha el taem. Sei a sorir el melubet er ngii. Sorir el melubet er tia el klisichir a rebeluu el decide. Me ng kmal klou el biruk el tekoi, me a uchul me ng soam el mer tiang a dirrek el mo meketeklii el uasei, ngera uchul me ng ko melubet er tia el kmal ngar er bab el lemertir a rebeluu. E nguu msa, nguu tia el ngar er a, nguu msa government er a beluu er a Belau, me a government er a Beliliou, me a governor. Tirka a tekoi a kmal di mekesai el chad, kid a soad a rengelel a beluu er a Beliliou el otobedii a uldesuel. Me ng ikei kid a somam el mer tia telkib el mo omketakl aika a bo lsaod tirka el detail er ngii el mo bleketakl el uasei ngera uchul me aki ngar tia el uasei a lsekum ng diak el klou a chad er aika el tekoi, diak el bleketakl el eko er kemiu, e to be safe, a msengkio el no. Kom okoad aika el tekoi. E ng diak el sebechir el nguu a klou el tekingel a beluu el nguu el odersii el mer kid, e lak el sodii el uasei tia kede mo sengkio el kirel a ngerang, e a bo sengkio el kirel, e ngerang mo kudmeklii el kirel a beluu er a Beliliou me a government er a Beliliou me a rechad er a Beliliou. Me ng di ikei kid a kuk sebechek el kmung e kid a sebeched el melemolem. E a hale krir tiang kung e Olikong. A lsekum kede ko melodech er a government er a Beliliou er a, kede melodech er a 3/4. Sel 3/4. 3/4 er a vote cast. Er a vote cast er a beluu er a Beliliou. Sebeched el oba 2/3 el ngodech a 3/4. Ia. Ng diak, a lsekum 3/4, 3/4. O, me a tia el sebechir el oba 2/3 el amend er sel 3/4 el ngar er a kempo a dang. Ng kora tekoi er a llach, ng di. 3/4. Ng kora mo di ke mle speaker. Diak, a passage a resolution a diak require a passage a resolution a diak sel require a 3/4 er a, a kumdasu el require a 3/4 er a rechad er a Olbiil, tia el doltirakl er a ikel ngar er a constitution er a Beliliou. Require a 3/4 er a rechad el ngar er a Olbiil el sengkio er a pass a resolution. A resolution. Pass a 15. Pass a resolution el mo 3/4 er a 15. O, e mo sebechel sel resolution el mo kedongii a amendment. Me ng mle 3/4 er a Olbiil a pass er a resolution. Mle 3/4 er a Olbiil a pass er a resolution. Diak, sel, aika el teblo el resolution. A chimong a mlengai el mle 3/4. E a chimong a dimlak. Le ng di mle 11. E a 3/4 er a 15, a 12. Uaisei. Me ng kirel 12 el teblo. Uaisei. E a debo er a referendum. Ka me debo er a, if e kede mo er a referendum, a beluu er a Beliliou, ng sebechel a 2/3 er a beluu er a Beliliou el amend er tia el original kempo el require a 3/4 el kongei er a beluu er a Beliliou. A resoldau me te mo mekedechor a ngerang me a ngerang er a Beliliou. Ng diak, sel requirement er a klsoldau me ng dirrek el 3/4. 3/4 er a vote cast. Ng uaisei. Me a lsekum ng 100 el vote a mlengai, e 75. 75. Okay. Ka mo, sei kid el process. Okay. Me a ng sulang e Senator Toribiong, e ngak a ngar tiang el mesaod er a case el ngii a, aika kid el mla medung er tirka el rubak, a diak el bleketakl el mei er kemam a rechad er a beluu. Me kemam a se er a November 14 er a 2024, a ki mle file er a case el against er a tia kid el 14 a Beliliou Legislature. Me ak di mo kmo ak di tirke el chad el kim dak el chelim el plaintiff er tia el case. Me ng ngar er ngii a Obak el Peter Napoleon, myself, me a ngar er ngii a Balang el Ulang Wong, Uodelchad a Rosalind Mlesebang, me a Obechad er a Ucheliou Margar Chiro, me a Dirrakid el Martha Toched, me a dirrek el kuk di chad er a beluu el Eric Kloulubak, me ngka el Ucherbelau Reiungel. Aki mle file a case el against er a 14 Beliliou State Legislature, el ngar er ngii a Batros Basilio, Eric Saburo, me a legislator Billy Rekemel, Alex Ngiraingas, Godwin Sadao, me a Enfrasia Remeliik, Willard Smau, Joel Okada, Shirley Sisior, me a Sally Rekemel, me a Jerry Singeo. Me a dirrek el ki mle include er a Palau Election Commission el ngii a chairman er ngii a Bisaen Lui. Tia ki mle file er ngii er se kid el November 14 le ng aika kid el mla meduch er tirka el rubak. Aki mo mes e ng kmal dimlak a ngera el mekedmokl, le dimlak lungil tia el tekoi el soad el mei er a beluu, me ng diak a soad el mei er a beluu, me ng diak a rechad el medengei. E merekong e unfortunately tia bla lulutungii er a ballot er chelecha el merael mei el December 3, which is in Tuesday er a next week, el mo er ngii a sengkio er ngii. Me ak dirrek el kmal di nguu el mo er se kid, e merekong e ikel kuk a telkib el bo mekera el omesodel a kuk msa former ambassador er kid el Marsiabal, Francis Matsutaro Ngasbesung, rubak er a Ngesias, me bo lsebechel e bo ledengelii a ikel tekoi el bla kdu. Kmal sulang. Me ak di mo melemolem er a ikel mo titang el di el moktek er tia el case el mla mo er a court, el omtok er a ikel lomelobech el mo er a tia el constitution. Me a kot e dimlak a political education. El sei a require er ngii a mo mekdubech a llach el mo oureor el olsisechakl. Diak loba bitang, me a diak loba bitang. Ng di melemolem er a belngel, olsisechakl er a rechad er a beluu, el smodii el mo ungil er a rechad er a beluu. Me te medengei el uasei a bo de sengkio el yes, me a lechub e ng diak, e ngera mo kudmeklii me a lechub e ng tomellii. Sei a diak el, dimlak el mekedmokl. E se er a June 18 er a 2024, e ng mla er ngii a public hearing el chad er a Olbiil a ulemodong er a beluu el mlou. E dimlak el bo lebetok er a okeim el chad a mlou. E dirrek el mla er ngii a talk show er se er a November 15. Teua el legislators a mlo er a talk show. E tia uriul er tia el case a ki bo ngesechii er a court e te mlo el mo mesaod el mo er a rebeluu. E ng di betok er a omesodel a bai di nguu, tia olengit me ng kengei er tia aika el omelodech. Sei a diak, tia diak el, aika diak el political education. Me aike el kldei el specimens, a diak el beketeklii el kmo ngerang a mo mengodech er a constitution. E aikei a mla, e aikei a di ua lulekoi a Olikong el mla sei, dirk er a rengud er ngii, e merekong a sengkio er ngii. Ongedei, sel resolution 40 a dimlak el mengai er a 3/4 el requirement er a llechul a requirement er a constitution. Sel resolution 14, 40, I mean, sel resolution 40 a ua loleakl el olubet a klisichir a rechad er a beluu el mo olterekokl a uldesuir el kirir a resoldau el me soiseb me a ureor el bo loureor. Sei a dimlak el mengai a 3/4 er ngii. Ngka, aika kid a ua el kldei el right time, ikel el uchul a ki olengasech er tia el case el mo er a court. Ng di ngera, a kumdasu e ng ngar er ngii a kmal differences er a political education me a public hearing. Uaisei. Political education a metutk a chad el ileakl el chad el ng diak lolab el mo er a bita me a bitang e mengideb er a beluu, se a kertir el sal kesang el okedirrek el klebesei me a ngerang. Se kom uase ng dimlak el ngar er ngii. Dimlak el ngar. Tirka el dorrenges er tir el ngar er a radio me a ngerang, tirka el introduce er tia el llach. Uaisei. Ng llecherir me te oltaut er ngii, te olterau er ngii. Sei kid a kora ngar er ngii er chelecha el taem. Ngar er ngii a kora soam el kmo e Orikong. Oi, se er a ngar er ngii sel talk show, e te melekoi el uasei a Olbiil a mla remuul a ngerchelel. Me aki di nguu tia el mesterir a rebeluu, e tir a mo decide. E di aika kid a bebil er a ngerachel a dimlak el meruul, me a meklou el ngerachel. Sel kot el klou el ngerachel a mle kirel a Olbiil er a uriul er a le adopt aika el resolution, e te kiltmeklii a llach el mekedbechii a Political Education Committee. E otobed a udoud el fund er a urerel. El merekong me a cheroid er ngii. E ngii a mo independent el chad el mo olisechakl a ikel ngar er a chelsel aika el ballot el mo er a rebeluu el neutral. Aike dimlak el mekedmokl. Tirka a mle fail el kudmeklii sel kot el klou el ngerechelir er a. E bai mlo omeruul aika kid el talk show el omdasu el uasei aika kid a political ed, which is ng diak el uaisei. E mlo meruul er ngii er a one day after er a le file a suit. Oi, one day after. Sei a bo lodengei el uasei, tirka a mla mo medengei el uasei ng diak a political ed, e mei me de bo er a talk show. De bo er a talk show e el ko kede olisechakl, which is wrong. Le ng diak el kirir el rullii a llach el tir a mle pass er ngii, e mei olisechakl. No, ng diak el make sense. Me ngera, understanding er ngak e rengul e ng mla mo er ngii a kerrekeriil. Ng mla schedule, me ngera kom mla sengkio next week. Kom kirel ker a kerrekeriil, kede di kirel a kerrekeriil el October tia el tekoi. Kom kora ochotii a schedule er a kuk tekoi er a kerrekeriil e ke ta er a plaintiff. Ng diak el sel kerrekeriil a mla er ngii a se er a November 25, 2024, e a kort a mle order, klobed a order er ngii el uasei kemam a diak, kemam a senator a diak el moktek er kemam a stop er a sengkio el mo er ngii. Ng di melemolem sel sengkio el mo er ngii er a December 3. E solang ng di ikel uldimukl er aika kid el amendment. Ng di ikel amendment a diak bo lomechur, me a diak bo le touch. Ng di soam a medechel, e uriul er a December 12, 13, e ng ngar er ngii a additional hearing el ki bo er ngii. Me sel ki bo er ngii e le tuobed sei kid el decision kung er a kort el uasei mo sebechir el count e te count, me a lsekum ng kuk diak e ng diak. Sei kid a ua el kora recent el order er a kort el tilobed el kirel tia el case er kemam. A ta er a kmal kumdasu e ng klou a belkul tekoi el ngar tia el, aika el resolution er a beluu er a Beliliou, sel oltobed er kemiu a rubekul a Beliliou. Se ng oltobed er kemiu el mo ngerang. Kom mo di rubak er a Beliliou, me a lemechesang aika el siukang a dang, kom mo part er a government er a Beliliou. A kumdasu a klengesii el uasei, kom ileakl, kom tuobed el mo er ngii a ngercheliu er a siukang el mo er ngii a, if I'm not mistaken, te uasei ng mo er ngii a blimiu me a ngercheliu er a government er a Beliliou el loia a tekoi er a siukang, a kam. Uaisei er a kora idung di sel ballot el kirel a otobedii a rubak A diak a omesodel a renguk, ileakl el blirir a rubak me a budir. Diak. Di otobed er tir, e tobed er a tia el chelsel Olbiil er a llach, e meruul el kot el mo advisor er a governor. Advisor er a governor a diak el everyday. Diak el everyday el mo advisor er a governor. E tirka a rubak er a beluu, el oungerachel er a beluu, me a whether e kede tutketerir el uasei kom mo advisor er a governor me a lechub e ng diak, e tir a melemolem el advisor er a governor. Le ng ngerechelir. Tia el beluu a ngerechelir. Me ng diak a, e ak mera er ngii a dokiu a tekoi er a siukang. E ng diak a chad el omekngerachel er a rubak. Aika a ngerachel a blai me a tekoi er a siukang. Ng diak dolab a tekoi er a llach el omekngerachel er a rubak. Le tirka a ngar er ngii a deruchellir me a tekoi el kirir el meruul er a bek el sils el okiu aika el deruchellir el rubak er aika el beluu. Interesting el subject tia el ngar er a chelsel. Me a kuker er kau le ka klou a experience er kau er a Olbiil er a, kuk di tekoi er a Olbiil er a Kelulau. Ngera osengem el kirel sel political el? A kot e, Raido, diak kumsulang el ngilker e ng diak kumkedong er ngii a sel political el. E klaodengei er ngak a sel, aika el break el sengkio er a beluu er a Belau, tia el klou el government, me aika el state government el rokui. E ng ngar er ngii a chelechad el moktub, el mo meketakl a ikel bo desengkio er a rechad er a beluu. Te di mo meketakl a se tia el bo msengkio er ngii, ngerang ngklel, ng keskelel a kebbo a bo molodech er ngii, ngerang mo kudmeklii el kirel a beluu er a Beliliou. For example, tia el dimlak, kede ngeltengat e ng dimlak lemengai. E me sel klisichir a rebeluu a dirk melemolem el lsekum kede kongei el uaseng a 11 a diak el 3/4. You see? Sel chimo er a amendment. Kede ngeltengat e ng dimlak lemengai, di sel klou a ultutelel a mle kirel a chad el tuobed el subed er tia el chad er a Beliliou el rokui el uasei tiang a melai er a klisichiu el mo olecholt a uldesuiu el kirel a klou el chad el mla soiseb er a beluu el bo mdak el kiei er a bek el sils. Sei kid a lolungit er ngii a se mo diak a kiei a ngeriu a rechad er a Beliliou el mo er ngii. Se sel omelodech er a, kom sa 3 years old. Oh, I see. Se sel uasei ng kirel a, kid a medengei el uasei a soldau a di mei. Me ng kirel a rechad er a Beliliou el mo er ngii a ngerir er ngii. Mo er ngii a uldesuir el kirel. Sel lulubet er ngii. Me ng klou a ultutelel e bo er a uasei ng kirel ngar er ngii a osisecheklel aika el mo er a rechad er a beluu. Tiang a diak di el impact er tia kid el government er chelechang, tirka el chad er chelechang, me aike el mera el betok er chelechang. Ng kirel kmal mo er ngii a ungil el osisecheklel el mo er a bek el chad. E kid a medengei el kede mla er a Olbiil. A political head a diak el kirem el partial, ng kirem el neutral. Te mera er a belngel e ochotii a klungiolel me a kngtil er a both side. Sei kid a kudengelii el taem. Me ng uaisei kid. A kid a created by law. Uaisei. Uaisei. E ng ngar er ngii a udoud el mo tuobed el uasei ng diak a rechad el olengeseu er tir el kora donate, a se ng donate le kom bo molisechakl. Ng diak a donation el mera er a chelsel, ng kirel tuobed el oeak a llach. Me tirke el chad el mera er a chelsel a se ng di me aki mo ududel ta me aki kiram el mesaod er ngii el ureor el mo er a rua tang. Sei kid a kirel kmal. E kot el klou a ultutelel e bo er a idung el bo lodengei el bek el chad. Kemam a diak di ngar tiang el osiik a chelduul el stop a sengkio er a beluu er a Beliliou. Melemolem a sengkio, me a case el bla lsodii a Renguul a diak lolasem el stop er a sengkio. Di meketeklii el uasei, aike el omelodech el dimlak a ungil el omesodel me a osisecheklel el mo er a rechad, bo lsebechel el mo medechel, e bo lemerek a court. E ng di sengkio a di melemolem el di merael. A rechad el mo remurt el mo governor, me a remurt el Olbiil a di mo sengkio. Di aike kid el kldel amendment, aike el teblo el amendment, aike a mo medechel. Mo merek a kerrekeriil. Di aki try el mo lasem el stop er a sengkio. Ka di kerir tia el kora terrekakl el ker. Ngera mla mo somiu a rebeliliou a bo lomekedechor a ngerang me a ngerang. Ngera, ngar er ngii a kora ungil el uchul e Le se ta er a, remember er a Senator Isechal. El kmal mle abarir a rechad er a resoldau a bo el ngar er ngii a training er tir a Beliliou. Me ng dulu el uasei a Beliliou a bai ki constitution, e ng kirir el kede olturk er a Beliliou. Ng diak el sebechiu el di miu el mei me kom okerang me a ngerang. Ng ngar er a mla mo uchul e ng a rechad er a Olbiil er a Beliliou a mla mo sorir el di kongei er a resoldau me te take over. Ak kora omes er ngii. Ng kora ungil el uchul me sang a dang. Ia, e le tia el involvement er a ureor er a klsoldau, a issue er a skojo. E tia el issue er a skojo a mle ongtir a government er a Beliliou. Mla er ngii a sain er a governor, mla er ngii a sain er a speaker, mla er ngii a sain er a Obak, mla er ngii a sain er a delegate er kemam, el olengit er a president el uasei me mosiik a rolel e molengit er tirka el dekausechelei el chad, a beluu er a Merikel, a beluu er a Siabal, beluu er a Australia, el ngosukemam el kudmeklii tia el skojo er a beluu er a Beliliou. El mle moktek er ngii a kot e kede rullii me ng mo sebechel el alternative el ta er a option el lsekum ng mo er ngii a mondai er a skojo er a Irrai, e ng diak el mes skoki el lluut el mo er a beluulechab, a lechub e ng mo er a Huriping, e ng bai di mei er a Beliliou, e te correct er sel emergency, e merekong, me ng diak a ongerung. E aki omes er ngii el mo ngosuir a tourism er a beluu er a Beliliou me a beluu er a Belau. El bo er ngii a ta er a airport el sebechel mo uchul e ng mo locha a bebil er a tourist el mei er a beluu er a Belau. Me aikei kid a mle reasons. Dimlak el sal tekoi er a klsoldau. E le tia kid el me kora omerolel me a ria ureor, e ng me soiseb a uldesuir a resoldau el uasei ng somam el. Me ng it's more important el denguu a uldesuir a rebeluu. E tia diak a chad el omtok er ngii, unfortunately, diak a chad el omtok er ngii. Ua ikel molekoi el uasei ngera uchul me kom mla change. Le ng te omes er ngii el mla change a taem, e ngar er ngii a ungil el uchul, e sebechel el mo er ngii a ngeso el mei er a beluu. Me ng in fact e ng ngar er ngii a list er a project el tirka el rubak me a governor a mlo dmak e kudmeklii, ng ngar er ngii a kmeed er a 12 el kakerous el meklou el project el kidmeklii a odersii el mo er a president, me ng sebechel el nguu el odersii el mo er a kabelment er a Merikel, me a reklsoldau, while e te meruul er a skojo, el ngosuir a beluu er a Beliliou el kudmokl aika kid el project. El ua tia el omengiis er tia el kmal mla mo meched el rael el mo soiseb er a Beliliou, me a rael el meliuekl er a Beliliou, me a tekoi er a ralm, me a tekoi er a dengki, me a tekoi er a hospital. Me aika kid el betok el meklou el ureor el joint el letter. E sei a dirkak a ta el mo kedmokl er aika el, me a merek el edei el rak. Dirkak a ta el babier er a rechad er a Olbiil el obengkel a governor el obengterir a rubak el tuobed el ongit el mo er a national government a lechub e ng mo er a ngii di el ngera el ongit. Sei a ochotii el uasei ng kired el omdasu er tirka el chad el ngar er ngii el diak el cooperate a, ng diak el ungil merael a ureor er a beluu er a Beliliou. Ng diak el issue er a se ng soad e ng chetid. Ng issue er a se kid oltirakl a llach e doruul a tekoi, ng diak. Uaisei. Uaisei kid a, sei a problem el ngar er ngii, a omechell el ngar er ngii. Le constitution er kemiu a kmo el uase tia kid a rael. Me kom try el uase doiak tia el rael. Sei kid a mo kumes er, kurrenges er kemiu. Ng ua di el di beches a rolir e di losiik er a end result. Uaisei. O, uaisei. Ia, a rubak er a beluu a ngar er a record el support. diak lolekebai er a ureor er a klsoldau el mei. Te mla luchesii a babier el mo er a president, e sain er ngii a rebek el rubekul a Beliliou, copy el mlo er a Senate me a House, a mlo er a governor. Me ng sel omelekoi el kmo a rubak a omtok a ureor er a klsoldau el mei a beak. Ng ngar er ngii a deleuill er kid er a Belau me a Merikel, e a ta er a eaksou er kid a kmo a soldau a me soiseb. Ng di dirrek el ngar er ngii a deruchelled el dokurits el beluu. El mo dechor e a chad er a beluu a mo er ngii a terim el uasei, oi, ka mei me a lechub e ng diak, e omei e ng aika kid a bo dekaodengei er ngii. Sei kid a ua el belkul sel kengei er a rubak el uasei le mei. Ng di kede mo cheldecheduch el kirel. A delengcheklel a beluu me a ureor er a klsoldau a sebechel el dmak el melemolem el ngar er a beluu. Sei kid a kora. Interesting el ng, a kurrenges er a cheldecheduch e orrenges, ak dirrek el mla techellek el orrenges er tirka el sel bitang. Sel kurrenges er a Olikong e ng, a Olbiil a diak loltirakl er tia el kempo. Sei a mondai el chelebangel er ngii. E a rebek el chad a kongei er a development er a beluu er a Beliliou. Ng di ng kired el oltirakl er a kempo e, me ng a kumdasu e ak kuk di orrenges er kemiu e mla mo clear a rokui el tekoi er a bdeluk. Ka me bai kulengit er a, de start er kemiu a rubak me campaign el mo er a Beliliou el uasei, ngera uchul me ng diak dolai er tiang? What's the process? Doiak ngii e. Le sengkio er kemiu a di medechel er a ta el Sunday. A lsekum ng mengai, mo merek a sengkio e ng adapt, e a kurrenges er kemiu e ng a kerrekeriil a mo metacherbesul. Le kede mo chengelakl er tia el tekoi er a sengkio el mo mesaod er a kempo. Pero sei kid e, bo er a melekoi er ngii el uasei, ng dimlak loltirakl er a bera el teletelel a doamed er a constitution. Sel rael el kired el okiu. Sei a basically kemam a ngar tia el kmal di mesaod er sei kid. E a lsekum ng dimlak loltirakl er ngii a ki olengit a se mei me de sengkio el no. Bo lsebechel el mo er ngii a ungil osisecheklel aikang, e bo er ngii a klaodengei er a rebek el chad er a beluu er a Beliliou. Le ng a rechad er a beluu er a Beliliou a diak di tirke el kiei er a beluu er a Beliliou, me a rechad el ngar er a ikrel a Beliliou. Tirke el chad er tia el beluu. E tia el rekil a kempo er a Beliliou el bo er a idung a mla mo kau me a tengel rak. Tia kid a lousbech er ngii e mera el mengedmokl er a beluu me lmuut er a chelsel. Ng diak el sebechel di diak el ungil bleketakl a tekoi, e bo doltobed a bats er a chelsel el olab el mengoit. Ak di kuk mo er tia kid el tekoi er a mekemad, tia di personal opinion er ngak. Se er a bo lemerek a ongeru el mekemad, tirke el buik er a Beliliou el mekekerei el chad er sel taem el mle ngar er a 12 me a derengel a rekrir, el chiliis el mo er a Babeldaob. Sel lmuut el mo er a belurir e bai lostart el mengedmokl er a beluu er a Beliliou, e bai tebir me a meluches a kempo. Te kmal ilangel er ngii el uasei ng diak de lmuut el mo soiseb a Beliliou, a diak lmuut el mo soiseb a uaisei kid el meringel el ungil a mekemad. Mo ulemtelii a tiang a kede medengei el diak sebeched el stop er a soldau. Di at least el bo er ngii a kengei er a rechad er a beluu er a Beliliou, me lak lmuut e diak a klaodengei er kid e dekaitobtobed e dekaichiis. E tir el tuobed er sel beluad e bo lomeruul a ikel ngar er ngii. Me tiang a bai ikel lolekoi tirka el rubak, ng diak omtok er a klsoldau a mei, tirka a mei. Di bo er ngii a klaodengei er a rechad er a beluu, e lak dolai er sel klisichir a rechad er a beluu. El orrecholt er a uldesuir el kirel tirka el mo cheldebechellir. Me a lsekum kede mo kid el mo cheldebecheled, e bo dodengei, de share a osisiu a ungil ralm me a imelir, kid mo ungil ralm me a imeled. Me a ungil a blirir, e mo bo lungil a blid me a rokui el tekoi. A di ki molekoi er ngii a se mei me doreked aika el bo er ngii a ungil a besodel, me kulengit er a rokui el chad. A se mei me a di ta el rolel el vote er aika el rokui el amendment. Dolemolem a sengkio er a Beliliou el ua ikel bek el sengkio el budech, ng ngar er ngii a llemeltir a ta me a ta el chad. El mo oltak a uldesuir a se ta er a kuk mo omtechei er tir, e bo telengel a belurir aika el merael mei el rak. Di aika kid el amendment a dimlak a ungil a besodel, me a diak a klaodengei er a rebek el chad, me a bebil er ngii a domdasu a sel dimlak loltirakl a llach, bo lsebechel. Bo lsebechel mo medechel, a di ta el rolel el mo medechel a vote no er a. Soak el bo kmo ikei kid. Mesulang. O, a uchei er a lebo tirka el rubak e ngak e, el ua idung a kmal aiamar e. Ngak a ta el rubak el obengkemam a Obak el Old Peter Napoleon el ngar tiang e. Tirka a telel me ng ududir, ng di soak el recognize ngii a kulebes el recognize ngii se introduce er ngii. Sulang. Sulang e, Senator. Ngak a ngar tia el rubak e mengedecheduch, a kuk di mo try el explain er sel role er kemam er a Olbiil er a Beliliou. Ngak a mla mo rubak er a sit-in er a Olbiil er a Beliliou el mla mo 37 years. Ng diak kisa ungil el uase ng ngar er a toltobed er kemam. Kemiu a medengei el uase a toltobed er a chad e ng ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uase due process. At least el ouchais er kemam, kemam el rubak el uase ngera telemellem, ki bo modengei el oltobed er kemam. Ng diak a ungil tekoi el klou a delongelam, e aki domes aike el resolution e ng dirrek el mera el uaisei. Ng diak a explanation el uase ngera uchul me toltobed er kemam. Te di uase ki oltobed er kemiu el mo advisor er a governor. Me ng sei kid el dolekoi el uase ng diak lungil klou a chad er a beluu, me a kulengit el uase a rebek el chad er a Beliliou el orrenges er tia el TV e omes er ngii. Kede mo kmak e sengkio el mo, e merekong el lmuut el mei aika el mei a lsekum soam e amend e lmuut el mo oltirakl er a llach e kedmokl, e ng kmal dirk klou el taem a ngar er ngii el sebeched el address aika el issue. Ng di ng diak dorreched el meruul aika el tekoi el ngii a dimlak loia a process e meruul. E diak el make sense er ngak el chesa ta er a chief el dengchokl er a Olbiil el di diak el klou a chad er a delongelek e toltobed er kemam. Sei kid a soak el ouchais er kemiu me e dirrek el kmal extend er a ungil Thanksgiving el mo er a bek el chad el omes er tia el TV. Kom kmal mesulang. Oi, mesulang, oi, tia el omelodech el mo er a uchetemel a llach er a Beliliou a diak el kekerei el tekoi. Tia bai kmal di lorreched er ngii. In fact, te mle introduce aike el teblo el resolution er a May 14 er chelecha el rak 2024. E a June 18 e te call er a lekong public hearing. Me aki mlo er ngii. E mle ngesonges er a okeim el chad. E a beluu er a Beliliou er chelecha el taem a ngar er ngii a betok er a eua el dart el chad a kiei er a beluu er a Beliliou. Sei a klungel a rechad el mo er a public hearing. Less than 50. E June 22nd, eua el sils er a uriul er a tia el public hearing, e te pass aika el teblo el resolution. E a June 15, uriul er a June 4, ng diak, a November 14, e a sel November 15, e tir a mle call er a talk show el omdasu el uase tiang a mo kudmeklii sel ngerechelel a political head, el which is wrong. Me tia di mla er a 3, 4 months, e te uram aika el tekoi el a throat er a rechad er a Beliliou. Te blo el meklou el tekoi. E osiksek tia tekoi er a sengkio, me ng ngar er ngii a ta er a taem e ng tilobed a kldel el ballot. Kldel ballot el bo sengkio el ko kldel amendment. Me te ngar er ngii a rechad el mlo ngmai aika el kldel el ballot, e sengkio el te merael el mo er a ngebard. E le te kuk mo change el mo uase ng di mo two. E le tirke el kuk sengkio, e le di sengkio te blo el amendment. Me tia mla me isikt el mla cheremetai el tekoi. Me a the only way, e kede kudmeklii el mo a mera el rolel a ua ikel mla medung. Kede sengkio el no el mo koad aika el amendment. E merekong e lmuut a lsekum ng ngar er ngii a ungil el uchul e kede amend e ng mo mengetmokl a babier e modars el mo er a beluu e mo er ngii a ungil osisecheklel me a ungil el omesodel. E merekong e kede mo sengkio. Le lak, e kede a beluu er a Beliliou a mo telemall. Me ng tia kid a soak el zoom er ngii. Ungil. Sei kid a bo kdung er a ikel. E tirka kid. Tia kid a ballot er a rechad el bo de sengkio er tir. Bo de mo sengkio er a Governor Emais Robert. Me a Ngata Niheis. Go. Olympia Morei. Tia at large. Tia at large. Niheis. Delegate er a hamlet er a Ngerdelol. E merekong tirka kid tirke el at large. E tirka a uchul me kede se do ngii di fterik. Te bla kongei el mo part er a solution. E mo kongei el mo oureor el obengkel a governor el mo dmak e mo dmokl a ureor er a beluu er a Beliliou. Okay, sulang. Ka mo tangki. Tirke, tir a ikel, tirke el mo lmuut el at large el saod er ngii a Olikong. A ngar er ngii a Olympia Morei, Burton Wong, Kebekol Smul, Flora Tewid, me a Temi Smul. Tela member er a House, Olbiil er a Beliliou. At large a five. El a currently, te five a de sengkio er tir el at large, e five a de sengkio er tir el omtechei ikel five el hamlet. E tela rubak. E teim a rubak. O, 15. Total a 15. Te ngar er ngii a rebebil er a rubak el oumera el uasei tela amendment er a process. Te le lak lodengei. Te ngar er ngii a rebebil er tir el mle sign er sel resolution el oltobed er tir er a chelsel Olbiil. Me a mekngit a rengud el ngii el tekoi. Ng diak, ng diak. Bai de bsa, oba klou el sodii. Ng mla er a session. Ng di mo de site, seguro mo er a. Hold on. Ng diak, se, ng diak, se. Kede mo kede. Me a lungil sel Bak er a Idung. Aike el lolekoi a tirka el rubak. Aike el lolekoi tirka el rubak a kmal dosisiu a uldesuam el ki kmal mesaod aikang e oumeeting e. Di ngak a mlo er ngii a taem el bo er ngii a, mla er ngii aika kid el public hearing el mla er ngii er a Beliliou, se June 18, sel kebesengei. Aki mlo medengei me aki mla er a ert el mong me a mle betok el rubak, ngar er ngii a bebil er a rubak el diak el ngar tiang. Se er a ki mong e te mlo mesaod er a amendment. Te mlo mesaod er a amendment, e mlo er ngii a ker el mong. Mo er tir el uasei ngera uchul me kom change er tia el constitution er a beluu er a Beliliou. E ng a teletelel a tirka a mlo diak el sebechir el sodeterir el uasei ngera uchul. Me ng mlo er ngii a betok el ker, me a dirrek el ker el uleker a tirka el chad el uasei kom medengelii tia el amendment, e ng diak el lodengelii. E ngak a kmal kora mlo ngodech a uldesuek el kumes er tirka el teru el kot el rubak el ngar sei. E te oldubech er tia kid el uasei doltobed er a rubak. E di teru el rubak, el kot el rubak. Ng diak, tirke diak el rubak, el kot el rubak. Le ngar sei kid e merekong e oltobed er a rubak. Me ngak a kmal kora mlo ngodech a renguk el uasei tiang ngera me ng dibus a rebebil er a rubak, e tir a ngar tia el oltobed er a rubak. Me ng mla er ngii a kerik el uasei kemiu kom di ngar tia el teru el kom rubak e merekong e mesaod er a rubak e oltobed er kemiu er tiang. Sei kid a rirellak me ak uasei ng tia mera el diak klou a chad er a rengrir a rechad, me ak ulengit er a rechad er a beluu el uasei me kemam a diak kim try el stop er tia el sengkio. Aki olengit el uasei me de sengkio el no er tia el, aika el amendment, e merekong e dorkedii, Me a lsekum ng ngar er ngii a ua el kid el uldasu a sel soad el ika e domuchel er a sel mei el kot el buil e de sodii el mo ungil me bo el klou a rechad er a beluu e bo de lmuut el omes er a insecurity. Sulang. Diak, e le sel losengir a rubak er chelecha el taem a kmo aika el resolution a rechad er a beluu a dirk er a rak er a ririid. Kede olengit er a rechad er a beluu el mesa a lsekum ng diak modengei e msengkio el no. Ng ngar er ngii a ua el teblo el uchul e ng dimlak el mekedmokl aika el resolution el mo sisechakl el mo er sel kot el kurebab me a rechad er a beluu bo lodengei e bo lsengkio. A kot sel technical, sel mla se dimlak el mekedmokl a ileakl el chad el okiu a llach. Okiu a llach. Se a kot, se dimlak el mekedmokl, me ng ta er a uchul a rubak a diak el sorir a bo desengkio er aika el teblo el resolution. A ongerung a sel intention er aika el resolution. A kot el intention a melubet er a rubak. Tia sel kmal ngar er a uchul a uchetemel a llach. Er a irechar el mei er chelechang e a rubak a klobak a mengeded er a beluu. Te oleklii a beluu, e mengelakl a beluu, te oldak a beluu. E kede kmal tobed er ngii er a uchetemel a llach el dedecher er ngii el mo olengesakl a klisichir. E a ongerung a kmo tia el tekoi er a klsoldau el mei soiseb er a Beliliou a ulis el klou el tekoi. Kmal klou el tekoi el kede metecholb er ngii. Me kmal de besterir a rechad er a beluu el mo oltobedii el mla se ng oi, oi, el mei e te mei el me mekerang. Ngera ikel bo longetmokl el sebeched el kiei e kausisbech e kiei er a chimo el beluu el urerir a rechad er a Beliliou. Ikei kid a kumdasu e lak el mekedmokl aikei, e lak el mesmechokl, e ng di kired el mo er a sengkio el orrebet aika el teblo el resolution. A kumdasu e kom kora kmal mla smaod a ikel mo klou a belkul el kirel tia el deruchellel a beluu er a Beliliou er a merael mei el sengkio. Me bai kureng a suliu. E a lsekum dirk ngar er ngii a somiu el kmung e bo mdung, le a kumerang el uase a taem a merael mei me a rechedel tia el tekoi el mo merael er a beluu e mo ungil mesaod. A di soak el dulii a uase a Article 12 er a kimpo er a beluu er a Beliliou. Me tirke el chad el orrenges el rokui a smodii tia kid el teletael el oumera er ngii a rua, tirka el rubak a dengchokl tiang. Mekerang e kede amend er a uchetemel a llechul a Beliliou. Me te mengedecheduch e ngak a omes er ngii me ng diak el deleboch el tekoi aika el lolekoi, ng ngar er a kempo. Me ng kired el sel dengedechii tia el kempo e kede nguu el mo mecherei e di merekong el klokled el kuk okedei el rak, okeua el rak er a uchei er a bo doruul er ngii. Ng mle soak el dulii sei kid, e ngak a mereng a suliu teim el rubak. Kom sulang el ousbech er kemam. E aki orrenges er a rechad er tia el blai. Sel bo lemerek tia el cheldecheduch er kid e mo check er ngii a ngokl el uasei ng kmal ungil el rokir el rokui. E di uchei er a klukuk e ng mla start el merael el mo er a rechad me a kulengit er a rechad er a Beliliou el rokui me bo mungil rongesii tia el talk show er tir, tia diak el political, e de talk show er tirka el rubak. Tir a nguu el odersii el mei er a beluu er a Beliliou me kom rongesii e mo sebechiu el mo ungil el omdasu er a merael el mei el sengkio. E diak mobes. Ng ngar er ngii tirke el chad er a Beliliou el bla ledungklir a rengul el tir a oumera er tia el uldasu el uasei me bo dosisecheklii a beluu er a Beliliou. Rokui el chad er a Beliliou el chelecha el sils e te ultuil a kirir el mo medengei el uasei te usbechall el kirel a amendment er a constitution er a Beliliou. Me a uldesuir a klou a belkul. A lsekum ng ngar er ngii a kora soam el mo kmu el osmerii tia el meeting e mesebeluu e. A me klutemtechei er tirka el rubak e kureng a sulem er a Boraidung. Kau tirka el rokui el staff er a TMC. Me sulang tia el techall el osecham el mei, ochell ta el ta ng diak el sal kmal mo bleketakl aike el rokui el kim dilu. Di kot el klou el ultutelel a sei a chelebangel er ngii el sengkio. A tokubets el sengkio er a beluu er a Beliliou er a chelecha el ongeru el ureor el edei el kebesengil a buil. Tokubets le ng diak di dolilt er a rechad el mo metelingel er a beluu er a Beliliou. Ng mo meloudech er a kempol, bla dekel, ngar er a eungel, er aika el mlo merek el okoua me a derengel. Ng klou a ultutelel bo dedakl el rokui, e bo desal kmal mo ungil tirtirii a sei aika el omelodech. Ngera kmal mle uchul, e a lsekum ng dimlak el bleketakl a uldesuem, lsekum ng diak el bleketakl a uldesuem a uchul e ng mo er eou a omelodech, e a kulengit e bo lsebeched el sengkio el mo koad aika el rokui. Aika el amendment. Ng di soak el mo kbung el lmuut el kmal mereng a sulem el Boraidung. Me ko tirka el rubak ngar er ngii a soam el mo kbung. Ia. Di kid e Boraidung, kom kmal mesulang. E a lmuut el ioros-kul er kemam el rokui, me a rokui el ngelekel a Beliliou, a rechad er a Beliliou el sengkio, me a diak el sengkio. Ngar er a chelsel a beluu er a Beliliou, me a Oreor me a ikrel Belau. Kom medengei el rokui, ki kmal olengit er a ngeso er kemiu. E dolekoi er aikang, bo desengkio el ngar er a chelecha el ongeru el ureor. Mesulang. Te kmal mesaul tirka el rubak er a Beliliou. Me ak di mo omtechei er tia el blai e mereng a sulir el sebechir el ousbech er a TMC el kuk mo uldesuir el mo er a rechad er a Beliliou, e dirrek el aike el duubech er a Beliliou a klungiaol, me ng diak di el klungiolel a Beliliou. Dirrek el mo klungiolel Belau el rokir. Kom sulang el tune in, e kom kmal mesulang, e kom kmal mesulang, e mei ikang, diak mobes a sengkio er a chelecha el Sunday. Ongeru el ureor. Me ng, don't forget to vote. Kom kmal mesaul.